A nejoblíbenější místo v Evropě je zřejmě francouzská Provence. A jestli bych tam chtěla žít, myslím si, že 2 měsíce během prázdnin to mi stačí. La meva ciutat favorita, que més m'agrada d'Europa, és Barcelona, perquè té una climatologia molt bona i puc anar amb moto tot l'any i perquè és molt bonica. Me gusta mucho, la verdad, toda la ciudad. No me esperaba una ciudad como esta y ha sido muy positivo. Estoy muy contenta de estar aquí. Ruda costa rumsa menace seo, ruda siar sé yn brnianska siarada sy'n cart agus is stalon na dúine agus had cardial a sporsel be fiatli brúine chanan ha sahaltje. Mám radši zimu, protože v létě je moc teplo a když je zima, tak se člověk může oblízt, protože zima nebyla. Co je výhodou, takže v zimě máme sníh, což v mnoha zemích není, takže je možnost využívat zimních sportů jako lyžování, snowboarding a podobně. Kings in de viering, en je kostje veranderd, zouden geskelden, ze doe ik verder naar heen afwenden. Ga je niet kennen op een oorlog voer, dus ga je de zouden oorlog Czech, dus nou, dus kan ik kort actually, kom van jou zouden geskelden het nul law aan de benjeveulen verder naar heen afwenden. Ach, stoch. Gebjarlum zouden schaffen ik deel het al. Houduk hami voedog vastgeld roeit. Agus stellen me die volle mag het kajak kwam. Agus kun je zo die als je een vet in de shower stel nu schaf de zing out. Rus farlum for the Darren Duchas na hatche agus Ira na hatche tá préwa sogumsa instant cheer agus changed wad sheer tá cancer an Duchas Gala agus Calcha an Rus luorn fan cheer na an Shactahas agus an dói nach bhfuil an dachod an phobal tarn go chéile an dói nach diggin siad a chéile agus cumáile sin an críochheiltehas sé sin an bach actor in san teoran idir túisceart agus deisceart na tíre. Ní mailumm sin agus báilm go nóir cíní smó ar an Ilan agus dúchas an Ilein.